Hello dolrok, haino hai phai kaham. Tei lamsogo ani channel o. Onek dini pore video khai norok bo sai mano. Hingke norok tini ani video ni thumbnail tei title sai mankha na, tamni bagwi sana nai. Jodi nini life o change khaina muchung kha hingke tini ani o video no 4-5 minute riwi khna nai di. Khna tokjak ya hingke to kok kwrwi skip khai thang pai di. Jodi nini life o change khaina muchungo, nwng cherai ni simi tak 20 bosor, 25 bosor, tabuk nwng change wngna muchung kha, hingke nwng jora riwi kisa khna nai di, chajak kha hingke ba, chajak ya hingke nwng skip khai thang mano, ang bar bar sao. Hingke chwng tini chini video ni je sana muchungmani ang tabuk nongno share khainai, nwng life o change wng mankhe onek kaham, hingke khna nai di. Chwng, nwng, ang jotono, chwng jotono chini focus bo jaga, chini aim o chwng tamo wngna muchung, hai da? Chini focus hingka hingke sudu job o focus bo, hingke income o focus, hai da? Kintu chwng sak sakno ba kebo waisa phano niji sak sakno chwng focus khai naiya. Chwng bo jaga tong, chwng bo life o tong, ang kosto o da tong, ang aram o da tong, ang bomo hai, omo wansugwi naiya. Swkang nijini sak sakno se focus khai di. Nwng tamo man, nwng tamo maya, nini ability check khai di. Nwng nini ability sara nwng kunu khaiya man ba? Chwng jotono wngna muchungo, kintu chwng wng maya. Chini sago je o khomta hwnmani sis kwrwi, ability. Thik da? Hingkha hingke amoni bagwi norokno ang sana muchungo, life o muchungma bai wngya. Niji bwswk khaiman, nijini sago bwswk khomta tong, omo wansuk di. Norok nugwi mano. Norok buino focus ta khai di. Focus nijini sak sakno se khai di. Je borok nijini sak sakno focus khaio, kaham khe focus khai life o thango, o borokno se bui focus ma khaio. Nok nugwi mankha na. Omo hai wngdi je sak sak no focus khaiwi buino no focus ma khainai ja. Buino nwng focus ta khai di. Life nini thani se tei ani thani se. Norok nugwi mano CCTV camera. CCTV camera nukha hingke chwng tamoni swijak oro, "You are under CCTV footage." Hingke norok bo amtwi no wngdi. Je jora o norok hamya khaio, norok sak sakno wansuk di, "You are under CCTV footage" hinwi. Aboni bagwi je dino nwng hamya lama o thango, sak sakno wansuk di, ang tabuk bo CCTV footage bwskango. Aboni bagwi hamya lama thangkhai jora rok logi no change wng pai di. Nwng omono rule kha, o rule no nwng follow khai tong hwnkhe, nwng je 25, 20 bosor o khai maya, nwng sure wng manai. Nwng sak sakno focus khai di, ang nono aswk kok kwcharna muchungo. Life o jephuru nwng kosto khaio, ang nono kok bar bar sao, jora nono logi, jora o nono kebo logi rinai tongla, nwng logi o mangla. Sak sakno focus ma khainai. Tamni hingkhe jephuru nwng nini life o focus khaiwi nwng success wngo, aphuru nwng saichung eba nwng nini dol bai enjoy khaio. Hai diba na? Hai phano je nini, tam hwnai nwng success wngo, nini rang, nini puisa sab chaba, nwngno chana bwle nini family bai enjoy khaina le. Omoni bagwi kosto bo nwng saichung ma khainai, sak sakno nwngno focus ma khainai. Bujiya hingke, bujidi kaham khe. Muchungma bai simi jibono wngya. Kosto bo khai nango, kwpal bo tong nango. Kwpal tongo hwnwi kwpalno simi wansugwi bo wngya. Niji kosto khaiya hingke success bo wngwi maya. Omo norok kaham khe sai mano. Hingke mo hai teibo motivational video tei sai manani video muchung hingke subscribe khai di. Tei haino bwskang video o teibo angni bagwi video tubui tongo. Hingke yango to satungmani tam sanai. Onek satung. Tabuk Tripura bo satung wngwi tongo sai mano. Yang to Delhi no sai mano, Delhi o to onek satung. Onek tungo. Ang bagwi tini video aswk no, hambai.